Oke semuanya para subscriber, ketemu lagi bareng saya di Iip Motovlog. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial tentang cara mengganti bohlam lampu rem Vixen pakai yang LED. Yang kuning pakai yang LED. Pakai yang kedap-kedip ya. Oke, sebelum lanjut silahkan subscribe dulu, kemudian aktifin belnya. Selamat datang di channel YouTube saya. Oke. Kenapa saya ganti? Ini sepertinya masih bagus ya bohlamnya ya. Lampu senjanya masih nyala. Untuk rem, lampu remnya sendiri juga masih nyala. Bentar. Kok ini lampu remnya? Kenapa saya ganti? Karena ini KW bro, baru lampu senjanya baru nyala, lampu senja yang ngikutin lampu depan tuh ya, lampu senja depan ini juga nyala, ini udah panas, apalagi kalau lewatin pedunan curam, injak rem terus-terusan lampunya nyala. Nah ini akibatnya, ini saya tetap pakai socket light ya. Ini semuanya gosong, lihat ini gosong bro. Kita buka, kita lihat ini gosong bro. Yang ini belum ketutup socket light, yang ini udah, ini gosong akibat dari bohlam ini yang panas, padahal belum lama pakai. Ini akibatnya. Oke, sekarang kita ganti ke yang LED. Cara bukanya juga mudah banget, tinggal putar aja bohlamnya, sebut. Oke, sip. Oke, sekarang kita pasang yang LED ya. Oke, sekarang kita tes nyala apa enggak. Oke, lampunya nyala. Ini dalam kondisi lampu senjanya nyala ya, saklarnya di on. Untuk lampu remnya sendiri tuh seperti ini, kita injak rem. Berkedip ya. Oke, kita lihat ini kalau di rem ya. Nah ini nggak di rem, ini di rem. Asik, mantap bro. Nah ini gak panas bro, gak panas kayak ini. Ini mantap bro. Nah ini di rem ya, ini gak di rem, ini di rem, ini gak di rem, ini di rem lagi. Oke, gimana, tertarik? Silahkan kalian coba di rumah. Usahakan kalau beli lampu LED nya yang grade nya bagus banget, yang berkualitas. Nah ini KW, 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 KW. Penyebab reflektornya hitam, tutung, gosong. Ini merek CR7 kalau nggak salah, CR7. Ini lebih baik daripada yang KW. Oke, mungkin itu aja informasi dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe dan aktifin belnya. Oke, terima kasih.